Semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak syukur, semakin banyak nikmat Allah yang Allah berikan. Siapa yang bilang? "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku utambah pulani dalle'na. "Wa la in kafartum," nigi-nigi massakkarengngi. Warengngi pakkita, de napake massempajang. Warengngi disinga, de napake massempajang. Warengngi aga senna dalle, de napake massempajang. Pada akhirnya nanti di akhirat, "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Upasippulu ko matu dalam keadaan buta. Anda ingin mendapatkan keberkahan dunia yang lebih banyak, perbanyak sujud. Terkadang mau bilang aja tu sempajang, nanengngi bedda'na. Ika bini je, sempajang puji nasa. Baca pasti itu. Baca pasti. La ilaha illallah. Bahaya. Lisuki paressa sempajang. Anak-anakta, aja na bangaleta idi ibu-ibu ita paressa. Anak-anakta magamu sempajang. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, keluargamu. Coba. Dua pakkutana. Dirimu, keluargamu. Tania bawang ini suruh Puang Allah Ta'ala. Bettuanna nangi, magi napasianre Puang Allah Ta'ala dirimu, keluargamu, karena keluarga bagian tanggung jawabta nanti sering mundur. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi." Idi tu pakkampi manengngi, tapertanggungjawabkan matu sininna tampi. Manyameng tu yengkalinga 10 anakna. Ko massempajang maneng, ko de, ampuru. Degaga atanna Puang Allah Ta'ala napalabe tuo mannennungeng, sangadinna musti engka manengngi lisu ri pammasena. Na iyaro yasengnge amateang bukan berakhir segalanya. Tapi mati itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya. Sebab perjalanan kita ini tidak jauh beda dengan anak sekolah. Kita itu punya hidup ada fasenya. Ya, seperti anak sekolah menre kelas 1, 1 tahun kemudian menre kelas 2, menre kelas 3. Kita juga hidup tuh seperti itu, punya fase. Fase pertama di alam arwah. Sininna nyawae pura napancaji Puang Allah Ta'ala sisemmi. Tidak lama kemudian, yakko engka na seddi makkunrai ro mattampu monro dara 120 wenninna tampu'na, maka Allah pindahkan ruh itu. Manremi bawang indo'e, minummi bawang indo'e, Puang Allah Ta'ala maneng matoro'i. Suhunya, kebutuhannya, degaga irissengi, di ko melo pikkiriki sini tu, de nirita. Macongkilang maga, de nirita. Di sinilah Allah memperlihatkan kekuasaannya. Jadi, yakko 120 wenninna, berarti kurang lebih 4 puleng. Berarti kalau kurang lebih 4 puleng, berarti melo 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta tuoki. Nasaba manyawani, ya kan? Sudah ditiupkan ruh. Jadi kurang lebih ki 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta, yakko melo ipunawa-nawai, iyako to lisu lo bolae matu, nayurungi darong, ajamo nasijang, sitengnga jammo. Patamaki dorongnge nappa itongko. Ai manessa mateki. Padahal itu manyawa. Tapi iya kuasanna Puang Allah Ta'ala, segalanya dia atur itu. Narapi wettunna. Kurang lebih 9 ulengnge iya maluru'e. Nah, secara umum begitu. Iya. Engka siru pinessa'na ro tanra-tanra nabbereang Puang Allah Ta'ala makkeda, "Hi, macawe'no tu." Kurang lebih 9 bulan ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyya tu passuki pole wettanna indo'ta, de'ga misseng cedde' mua." Ye? Natu maderri ko engka tau de'pa nasiaga waramparanna liwe' cigau'na. Bah. Nallupai kapang wettu najaji. Iya ko engka tau de'pa nasiaga tanrena jambatanna, sembarang mi napodangngi te, dakku takkalupai ji wettu najaji. Na de'gaga irisseng, mallojo-lojoki. Mallojo-lojo mato ko koe. Siapa tau lengi bahasa Pinranna? Apa iya ko Soppeng mallusu-lusu. Nah, ko idi Massepe mallojo-lojo. Nah, de'gaga. Kita itu hanya bisa mengeyak dan menetek, Bapak Ibu. Degaga risseng. Indo'ta mana pagguruki mabbaju-baju, natu macca mabbaju-baju. Alena pagguruki makkeda mamma. Padahal makan. Ennung, minum. Alena pagguruki makkoro matu berubah-berubah si. Itu luar biasa sini tomatoa malebbi'ki engka hadiri. Mega agguru wedding yalo ke makkeda Anda lahir ini siapa yang keluarkan? Allah. Makanya de naweddikki takkalupai idi rupa tau ko to mabbicara aja to diallupai ro mappasanre ko Puangnge. Woi, cobana tania sanro yanu labe i. Nah, ini keliru ini. Pammasena Puangnge, yanu kasi barakka-barakkaki, alhamdulillah. Ko makkedaki, cobana tania sanro yanu labe i. Itu sudah musyrik. Agi-agi sini tomatoa bikku to mabbicara usahaka ro turi mappasanreki ko Puangnge. Maga mutu dalleta, alhamdulillah. Kamu siala pangalli, alhamdulillah. Turi to sukkuru je mo cedde mi. Ko tawe ko cedde maddereki. Ko nampana cedde, berarti pura mutu mega. Ini kadang muncul. Nah, jadi degaga sini tomatoa malebbi'ki engka hadiri, kita keluar tu issenna mana Puang Allah Taala. Salah satu bukti. Engka nengka iyaro bali bolaku, kineddingengngi benena. Pappammula ele lettu lebu kesso. Na iya menre, iya masseppung. Iya menre, iya majjappi wae. Ko pura sijappi wae, ipinungeng sero to meloi mana. Narapi lebu kesso, depa najaji nanae. Engka lo bolae makkedai. Loki gere mitete ipata. Ka magi nasa kajerona depa namelo jaji peccu e. Ka aga na dia tussengi makku itu. Ake lagi orang tu. Kali lomoki mitai-tai. Aku makkedaki lomoki mitai, lomo katua mitai-tai. Lettu ka koro e, katuogani kasi. Makkai tero e tapassadiani anutta, mecawi ini giliranna operasi. Nappi melo isorong, jaji nanae, peccui. Jadi saya bilang apa? Iye sebenarnya ini jawabanna Puang Allah Ta'ala lo ridi maneng. Makkeda aga? Kede wettunna ko bolata makko bateta makkuraga, tapi de napelo Puang Allah Ta'ala. Siagaki seppungi, siagaki jappi, de napelo Puangnge. Malaki tindakan selanjutnya makkeda melo operasi, de to napelo Puangnge. Nalai pallawangenna napajaji. Artinya apa? Kinroki pikira-kira, de to melo mainge. Kita tidak mau sadar. Ternyata Puang Allah Ta'ala passuki pole wettanna indo'ta, degaga misa cedde muaje, degaga. Itu. Nah, jadi sebenarnya sini tomatoa bingi, degaga lalenna sebenarnya agamata itu napagguruki aja lalo gaga kongka lebbi-lebbi aja je utalliwe-liwe. Depa nasiaga dallena nallupeni sapi sendiri mapeddi. Nebi mappabbutti naponobi, no bisa penne. Itu mino bisa penne. Ini kan muncul, Bapak. Maderri to tu engka tau yaseng, engka mutu ko makkeda, engka lebbi-lebbi nappa macigau. Iya mana ye ko degaga maka-maka na melo macigau, wah, lebbi topa ye. Maka burung degaga maka-maka, ah, bahaya tu ye. Itu. Kenapa kita sampaikan seperti ini? Niga maneng missengka ri pallawangetta weddingngi tasadari aleta makkeda, makkutungeng apa ye. Iya ko engka tau turi naseng bawang alena maloppo, ai suro makkapala. Makkeda maneng ka makkapala, ko makkapala suro tudang ko tujunna engka kacana. Nappa ko luttuni kappala suro cua-cua, maga je loppomu tu icuai ri yawa gare. Lah, bola loppo makko biccu. Saya baru kemarin malam dari Merauke memberikan hikmah. Ih, cua, Kak. Wih, biccu turun ni apa ni? Di kampung mappada mi seddingi. Ai, de gaga lalenna to melo mabburru-burru. De gaga lalenna to melo magasenna mabbangka-bangka, de gaga siaga toba teta. Itu. Makanya justru sini tu mau bikin kayak tadi. Idi engke lebbi-lebbi naringi Puang Allah Ta'ala, sukkuru maraja ki ri Puang, alhamdulillah. Iya najallo Puang engka lebbi-lebbi, maka ewaini ro kasi de ga maka-maka. Itu. Sappisetta diga maka-maka, sappo diga pangelliwerretta lo ni, kemana pangelliwerretta. Aja mampurengngi, nampureng. Itu nyuruh magala ipala. Seddina diga cilaka ka iya ustaz ka magi nasellesikku tu na itu nagawala. Nampurengngi di. Jadi mana takkeburu-buru manengngi, Pak. Tena ko bau pomu ko kampokku boto, Pak, biasa turun tu makku, kawan. Urutai di mana? Bahaya. Itu. Nah, seterusnya mau hadis itu mau bikin kejadian. Jadi, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setelah itu kita keluar, fase selanjutnya adalah fase ketiga. Jadi alam arwah masuk ke alam rahim, fase kedua, keluar kita ke bumi ini namanya alam syahadah. Yasengnge alam syahadah, alam persaksian. Onrong mappesabbiang maneng sininna gau'ta. De'ga yaseng makkacubbu ri sesena Puang Allah Ta'ala. De'gaga. Mo musubbu nisseng Puangnge, makanya Puang Allah Ta'ala narampai ri lalenna Korangnge, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nigi-nigi mappagau anu madeceng, namo mani simperre kama-kama, nawale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau pagau anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, namo mani simpada simperre kama-kama, nawale Puang Allah Ta'ala. De'gaga, mopi ko jago musubbu-subbui, bisa saja semua orang tidak tahu, tapi ingat, Allah pasti tahu. Tega makkacubbu. Makanya hati-hati, Bapak sekalian, tabe, pada lisu manengngi matu paressai jama-jamatta, assappa-sappa dalletta, apa nasuti maneng tu pake, nalanggo la'nengngi. Mo seratu pangelli de'ga misseng, nisseng Puangnge. Ih, nakurangi mi teri'na. Tamaka melli, tamaka pasae, tappa engka kasi tomatoa pabbalu sala, masih to nyawa mitai. Anu, sempo naseng salaku na. Nakkatenni cuppu. Tapi nappalesi ola. Nallupai mani appoppangi ola'na. Lakku engka mopa ro ba ilaleng tellu. Cinga naseng mappija ero na. Napolang kasi mappija ero na. Engka mana ke tappija naseng cedde mi na isaro kuli nakua. Oh, ternyata engka mo nasaro cedde mi. Iko nalanggai mega. Itu. Ka makkoro bahasana, makkeda cedde mi saro ko de nakkuaro, berarti iya ko de nalanggai cedde mi, apa ko ilanggai, mega nasaro. Coba bayangkan, Bapak sekalian. Nalanggai ola'na, napija ero sala ko litire'na. Coba gare wapi yang hadir tu mammetere. Tassiddi mo senti takurangi ko mammetere ki 100 pangelli, 1 metere na tau itala. Toh? Aja niro tarekeng siddi ka, ko siddi to 1 senti. Ko 100 pangelli berarti 1 metere tala. Iyanaro tala tapanreangngi anakta, aja tamacai ko mappanga-panga tu ko sikolangngi. Apa anu panga-panga panreangngi. Manre jalangkote lima dua mi nawaja. Isenni pulangi mana sadena ko tonakku iya, degaga manana. Cucu ni de megaga manana, tapi de musedding ale to kada, oh, minnau ka, itu bukan hanya menipu, Bapak, itu pancuri itu. Iya matoga pancuri matoga koe. Itu mi ada ibu-ibu datang di pesantren, kasih pindah anaknya. Mau kasih pindah anakku, Ustaz, dari pesantren situ ke pesantren ta. Kenapa kasih pindah? Kami ya sesu tadi sandala'na kuro, Ustaz. Lipa'na sesu to, laku makkotokko. Tapi makkeda meni, oh, makkotokko, Kak, makkotokko. Itu penyakitnya pesantren. Apalagi ko tassiddi kamar ta 20 sibawa. Oh, rawan itu pokoknya. Makkeda mani ro ibu e, berarti engka tu panga ko pesantren ka, engka apa engka tedde. Makkeda siro ibu e, ipagguru ga na minnau ustaz, ka wi mana ka kuro tapa? Engka ga ustaz mi pagguru na guru na minnau. De' gaga, mapi na mega panga, ada panga mito tama makega. Makkeda ribu pole Enrekang, pekko yaseng. Ana panga mito tama anakku, ina tu namaderri engka tau mega de' nisseng alena minnau. Lo galungnge napassolo we, nabaliku balunna de' napodangi. Pancuri to itu. Maka makkeda ka nangi lisu juga ri paressa maneng jama-jamanta. Memang hidup ini kita itu orang Islam yang beriman, dunia ini seperti tahanan. Kita tidak bebas. Tidak sama mereka-mereka ini. Semaunya mau berbuat apa, kenapa? Memang diberikan kebebasan, silakan bebas. Tapi berapa lama kau bisa bebas? To sukkuru ko 70 taung pa yulle tuo ko lino. Alena almarhum kurang lebih 50. Ko 50 taung umurna, sisala tellu ma. Saya umurku 47 tahun. Mateppa muki ga? Umurku 47, saya kelahiran 1977. Cuma sini teman-teman bikin ke hadir. Berapa lama kita bisa hidup? To sukkuru ko rabi 70. Na iyaro ko tollo ma takziah. Aiya mega 70 milo yawa makega. Jarang itu dapat 70 ke atas, aja mena 80-na, lebbi-lebbi 90-na, aja mena 100. Balala. Jadi, idi ko kapala pitu ko pakanja-kanjaki pengattata. Petana lebbi melo ko pabbitauki. Itu. Daripada de' tamitau. Iya pa tu ko tamitau mo, iya lamo sara le kali tongang ngapo aja lu. Tu matiang mana baja. Ni magukiwi samanna irimo menitai. Sojoko. Labas. Ti. Nah, yang menjadi persoalan, magi nako engka tau mate adakan takziah? Kan begitu sekali pertanyaannya. Magi narekko engka tau mate, magi adakan takziah? Makkediro takziah tujuanna iparingerrangi tau, makkeda itu to mate, de' namate matteru tauwe. Kan begitu. Supaya juga diingatkan untuk didoakan. Magi ni elo doangeng tau matewe? Ka de' nanulle mello doangeng, jadi elo doangeng mani. Oke. Yang kedua, magi elo doangeng tau matewe? Alamo ada cina itu mate massa-massa mani. Coba na mate massa-massa maki. Ini kan melo doangki. Degaga. Yang kedua, magi elo doangeng tau matewe? Ka de' pernah lettu. Belumpi sampai. Kalau ada yang mengatakan tidak boleh mendoakan orang yang meninggal dunia, keliru besar itu. Na de'pa gaga to tama suruga makkukede ga apa? Itu engka mappodangngi appona. Ada mi nene nak di suruga. Makan buah api. Makkeda appona, belumpi je ada orang masuk surga, nabilang ustaz. Di mana semua sekarang? Dia di alam barzah, menunggu. Apa ditunggu? Ditunggu datangnya dunia kiamat. De'pa gaga to tama suruga, Bu. De'pa gaga to tama neraka, de'pa gaga. Semua menunggu, mulai dari Nabi Adam itu sampai sekarang ini belum ada. Makanya ini tuh yang pengen ke hubunganna tau tuo melo doang itu matena. Itu. Nah, makanya coba buka hadis itu, Pak sekalian. "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu," nakko mate ana appona Adam, mappettuni makkamala. Kan? Pajani massempajang, pajani massekke, pajani maga. Makanya wedding mopa tarima amala pole ko tau tuewe. Termasuk apa? Doakan, sedekahkan, bacakan Quran, insya Allah. Ya. Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan itu boleh. Ibnul Qayyim, Imam Syafi'i, boleh baca Quran. Niatkan pahalanya pada orang yang meninggal dunia. Minimal suratul Fatihah. Ya. Jamaah taseng dirahmati Allah, sining tomatoa malebbi engka hadir. Makkukue Bapak Ibu yang hadir. Iya ko isseng mui aleta makkeda iya mate tokka matu, tasarai menni aleta. Tasarai menni aleta. Akamma tarnongi paddimonriata na de'ga malaki sara meloki maga. Itu. Irnongeng mani ana'ta massidekkangngi, natoppoi keddi, pekko di carana. Makeddi. Masi tu mia sidekka, sidekka to mati, idi lagi taggenna. Emma tajirroi nasamo emmakku. Begitu, Ustaz. Bapakta nasanamo bapakku. Coba. Na de'na gappa narugi-rugi pas ko makkoni mulele'na. Jadi makkukkuewe taserreminni aleta. Termasuk tu isare alewe makkeda, Iya ko engka dalle-dalle tassidekkami, jadi pa. Ya. Sidekkamini. Iya ko mega waramparatta. Tala memeng ni ko tekkedai, memeng na mali tawaku, Nak. Dewa bagian maneng, wala meni tawaku. Pekko yasa kae de, iya ko mate ka baya sangadi mallupai amma ka, yapa ko wala meni tawaku, ai. Mallupai ka de, mallupai ka taro ni. Jadi wala meni tawaku. Meka massumbang ko masigi e, meka massumbang ko pesantren e. Wala meni tawaku. Aja kamma tabbagiang manengngi lokko anakta, na to mateki takkalupa manengngi. Tadi naga pada-pada cilakangngi di pa idi manrasa-rasaiwi. Itu. Punna kallolo tu makkalawa sappa dalle iyewe, sipulung makega, magi na to mate, degaga iduppa ko sori munri, de naga pada-pada rugiang luppu tu makega. Iya. Rugi loppoki. Sejak kalloloki anak daraki pasipulungngi ro lawangngi pottoe dan sebagainya. Sisikku pottona. Ini makkali mana kuli butting. Tapi begitu dia meninggal, nauzubillah min zalik, degaga. Nasaba magi? Natarung menjadi perhiasan. Degaga nakkeda lemmenni tawana alena sidekkangi, degaga. Padahinya apa? Nallageni paddimonritta. Nauzubillah min zalik. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengkeng. Kita lanjut lagi Bapak Ibu yang hadir. Jadi okko lino iyewe adalah alam syahadah, onroang mappesabbiang manengngi sininna gau'ta, sempajatta, kega niangka. Bapak Ibu, paressa manengngi sempajatta, kega niangka sempajatta makukewe. Iyako sebatas makukewe engka mopa de nagenna lima wettu, tabe, takkuragai lalo pagenna lima wettu, pa mega tu rupanna sempajang. Engka tau wita massempajang ciceng siminggu, satu kali tujuh asenna. Juma bawang, lo tomi matinro. Engka-engka mo kuli matinro, mana kuli maccurita. Iya. Iya, kata tu makkoro, Bu. Lo majjuma, lo maccurita. Menre pakkatobbai, maccurita mopi. Makanya ko engka bapak e pole makkatobba, tatana-tanaiwi. Itu makkatobba, kayak itu dia mua tu. Ni tau sa, mo tu. Ni tau. Ko tu pole masebe tu bicu-bicu toni. Ya. Aga nabaca, tu dia mo tu maccencenni. Iyanaro maccencenni, me wisseng aga ro maccencenni. Tu dia mo tu. Ai, matinrui. Apa makkami tulung rai tatinro te ku jumai. Iya. Coba. Itu bukti bahwa ada setan di masjid. Ya, makanya kalau saya khutbah Jumat itu, Pak, iyaro perhatikannya kira-kira 10 tahun yang lalu, iya ko tu memeng makkatobba, iyaro pabbangnge to, ketu pabbangnge, pabbang kedua e. Gili jolo ko jamaah e. Nabaca ro makkeda, "Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari," narekko tetto menre'ni pakkatobbae ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," ajaki nengka mabbicara, "wa may yatakallam faqad laga," nigi-nigi mabbicara majeppu maggau sia-siai, "wa man laga fala jum'ata lahu," nigi-nigi tau maggau sia-sia degaga jumana lolongeng essoewe. Nappa gili bang. To, menre'ni, nappa bang, makkukkuewe de'ni gaga wita. Siaga masigi, saya hari Jumat yang kemarin lusa, saya khutbah di Masjid Raya Merauke. Degaga iya. Degaga, kau ternyata di sini pun juga sudah tidak ada. Makanya ko makkatobba ka, saya seringkali jadikan mukaddimah itu. Iya. Ko menre'ni pakkatobba ri mimbara'e, aja naga maccurita. Engka lalo masigi, menre'ni makkatobba, mappasilolongeng dui bendaharae. Tabe, ko engka makkoro pahentikan itu, degaga talolongeng. Iya. Iyana menre na pakkatobba, aktivitas dihentikan. Celengan kalau perlu, ndak usah lagi jalan. Saya sering sampaikan ini. Oh, paringerrangi, Pak, to. Meloki pagau pali ini, dia tepali kan ini, Pak, to. Dia cocok, dia pelaki. Menyisik kuku saja ketika khatib sudah di mimbar, itu sudah pelanggaran. Apalagi kalau sampai siaga sumbang utama, engka ki makkatobba, Pak. Mappasilolongeng dui bendahara, ya. Saya minta maaf ini. Ya, syukuruki, Pak, na kau polaki. Kata tu cacca ke pulang ko na. Kalalo kampong lo pulang kali kali ko loki maccarama kursa sinaro napuji te ta pulang ada apa mau bika. Ayas. Ko mega moto mobbi ka kuri. Aya sama kene rumpuji timpulangi te ko. Kuni kudina si ucuk ku iyaro melo pulangi. Ih, nacaccir tapi iya paro cocok ni pura de na cocok laki tu tesangi aja tu bi kalau kutu kitu mobbi puji pun make iya na puji-puji te mo. Saya minta maaf Bapak sini teman-teman lebih kengki hadir. Itu. Jadi kadang engka tu makkatobba tau, tania aja anak-anak tu luppu. Katu masigo pole, Pak, minri na makkatobba, silampu api ro mimbarae siba pintunna. Okkoro yolona pintu mappelo nappa nita ka. Pada ero bawang makkoro keri. Mappelo. Contohnya, saudara. Makkajumai, makkatobba jumaki, bae. Katu masigi pole makkatobba. Minri ni makkatobba, turing kaki kala. Oh. Gili si jamaah nonri. Gili si. Ya kumita siki mabbicara begini. Oh. Gili si tau. Pura ka makkatobba. Pura sampai Juma padang panitia aku aga jiru maka. Oh. Makkadero anu sas jendelae. Tomatoa na tungka mitu pakai ka mandi ka mamparang. Nasa tuli makkoro sa ku Juma'ni e, nanu pakkata, gili, napoji ko gili maneng tau. Dan saya tidak perlu sebutkan di mana itu, Bapak sekalian. Jelasnya kejadiannya di Kabupaten Sidrap, kampungku matu. Tomatoa kala, ka makkoro mulelekna. Itu dia kalau nisse makkeda itu majjuma, Bapak sekalian. Itu kewajiban. Pakkatobba Juma itu, Bapak sekalian, itu masuk bagian dua rakaat. Iya. Ini tabe sini teman-teman lebih kayak yang ini. Gitu? Nah. Selanjutnya. Jadi, okkolino iya lisu kapemo makkeda okkolini alam persaksian onrong mappesabbiang manengngi sininna gau'ta. Nah, iko sempajatta kegani angka. Ko engka makkeda siminggu tabe milo dampanga maraja, tomatoakki, saudara-saudaraku, anak muda-muda sini tomatoa, iya ko sampai hari ini dia pernah genna lima tabe. Takkurege lalo millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya napaggenna sempajatta wekka lima. Bettuanna ringi petunjuk. Ina de nagenna lima salai. Salai. Apalagi ko de sempajang. Makkeda gurutta, ko engka tau muruntu baja sangadie, namo luttu ri langie, jokka ri yase'na uwaiye, moro bara api, de nassempajang, aja lalo muengkalinga bacana. Engkana makkeda, "Gurutta, jago jero, moro bara api, jokka yase'na uwai." Naseng mopekko jagona teko nassempajang, itu kerjasama dengan asy-syaitan. Ini sih minta maaf. Pangka tonga to tu jago maccurita sempajang, de nassempajang. De nassempajang. Katona sacica maccinga na cica cuku na jaji stas, anakku dia cuku dia cinga na jaji ya. Kedepi ko ya sakatana mitu di mibuai. Iya. Terkadang mau biang aja tu sempajang na nennengi beddakna. Ikabbini je, sempajang puji na sa. Baca pasi itu. Baca pasi. La ilaha illallah. Bahaya. Lisuki pada sempajang tai. Anak-anakta, aja na bangaleta idi ibu-ibu eta paressa. Anak-anakta magamu sempajang. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu, keluargamu. Coba. Dua pakkutana. Dirimu, keluargamu. Tania bawang ini suruh Puang Allah Ta'ala. Bettuanna nangi magi napasianre Puang Allah Ta'ala dirimu, keluargamu, karena keluarga bagian tanggung jawabta nanti seri munri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi manengi tapertanggungjawabkan matu sininna tampi. Manyameng tu yengkalinga 10 anakna. Ko massempajang maneng ko de ampuru. Terus sing ampuru. Bu. Ya jauh tu silakke tetap ulang mangku. Pangka tu itu ko maceko lakke maka di ampuru. Ko nasa lakke ampuru. Macai lakkinna. Maddi ampuru e. Dena metta sianyameng mui ke. Makkeda bali bolana lisu amporoe. Engka naseng amporoe lisu. De' namitta la mattampu munya benena. Makkeda bali bolana mappattampu amporoe. Tabe Bu, ayo ko macigi ko lakki tajemmu talli oni sembarang tapulang. Macigi lakki sembarang pulang. Ih, orang tua bangka. Jangan begitu. Sempat saya, Bu, ditelepon, "Ustaz, loki jolo, mita, bermasalah sibawa keluarga e. Makasi kede loki jolo sasa kero sembarang je napulang kasi." Itu selalu bilang, "Orang tua bangka digangka na digagu na." Saya bilang, "Jangan ki bahasa begitu, Bu. Aja kamma pura toni tapulang sembarang kasi lakketta ni semana tau sipuji mukki matu kede alani orang tua bangka." Engka miro naseng ro tau bangka mupa nyameng-nyameng. Padahal ko na makkeda ampuro, napuji mato pole ampuro naseng. Ampuro lisu. Aja. Ini pembelajaran besar buat kita sini teman-teman bikin kita. Jadi makanya ya kongka anakta na de nassempajang. Kita kira ko bembe, biasa rampi. Iya nengka bembe makkajamang ri bunga-bunga, niga te taro-taro. Tadi itu bembe e. Oh, kan dia semak bembe. Ipereba bembe ini jampang, gitu. Iyaro maladde tantang ri punna bembe. Makkutoro matu seri munri, anakta ditanya, "Siapa punya anak ini?" Makanya Gurutta Zainuddin MZ almarhum selalu dia tekankan, tidak sedikit orang tua tak jadi masuk surga, terhalang masuk surga. Kenapa? Lalai dari amanahnya. Apa itu? Anaknya tidak ada yang sholat. Nauzubillah. Coba. Jadi lisu ki aja na bang aleta turusu. Pangkatau tu tomatoa, alena bang lurusu. Massempajang ambo, massempajang indo, degaga anakna massempajang. Engka to ruwita massempajang bene, de nassempajang lakkai. Massempajang anakna. Engka to uwita, de nassempajang ambo, de nassempajang indo, massempajang anakna. Wih. Lettui. Maka sempajammo bapakta? De, Ustaz. Ih, engka. Emmakta? Nasa, dettu. Ih. Mape napatamaki pesantren. Makkeda amboku, Ustaz, tabbuluna iya, ajana maccunrolai. Nah, laing to pa iya tomatoa iye. Napakkai naseng amboku, ajana maccunrolai na tabbulu na iya. Wih, tomatoa paga balone. Engka to siddi bola degaga massempajang, kapa maneng. Indo, ambo, anak degaga. Nauzubillah. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini menjadi pembelajaran buat kita. Lisuki persi, Pak. Aleta jolo magani sempajatta. Bahkan kalau bisa, insya Allah, Anda ingin mendapatkan keberkahan dunia yang lebih banyak, perbanyak sujud. Ya, saya bukan mengatakan saya ahli ibadah. Coba perbanyak sujud. Kalau sampai hari ini sempajang lima waktu ta makanja ni, coba tambahki dengan salat-salat sunat. Kalau belum paki bisa salat tahajud, witri na jolo tajama. Iya ko marejji tajama ko bolata, ko masigi, pura massempajang isya, salat sunat ba'diyah, toh? Dua rakaat. Setelah itu, amba toni witri tellung rakaat. Iya. Iya ko matekkoki, sirakanna tala. Hei, sirakang witri. Sholli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Sirakang. Saya sirakang. Iya moji tu poi tapawui. Iya na ruakku tana, kega, kega sirakang. Hah, maka to massempajang sisa sujud. Kanya ki jolo je mana kita massempajang sisa sujud. Ya? Hah? Kiasa siraka, Bu? Satu kali ruku. Ruku ini tu ya sempajang, ko sempajangi. Makanya ko engka to massempajang silalona, hei, hei, halo, halo. Kelingnya? Tengkeling kamu, Bu? Iya ko pura kita kabel, Allahu Akbar. Tappa ruku imang, acconi ruku. Asal tadapi mete ruku, de dianggap kita terlambat kalau rakaat pertama. Muni tabaca Fatihah. Itu masih Allahu Akbar, tabaca Allahu Akbar, acconi ruku, aja tabaca Fatihah. Selama Anda mendapati orang ruku, maka dianggap tidak terlambat kalau itu rakaat pertama. Iya niko sila takabbere, Allahu Akbar, sujud i tauwe, aja na taruku, atterruni sujud, berarti dianggap terlambat karena tidak mendapati orang ruku. Weh, engka sia salah paham. Nasedde ya Allah, ko wenni Juma subuh. Terima kasih, naseng mana ke tellu rakaat massempajang, tellu rakaat subuh. Asa sujud tilawah tau. Sujud na laddekengi, naseng manengka sempajang subuh, naseng tellung rakaat. Manengka. Makkeda ro bandara, eloki jolo pallampui ustaz. Ka magi naseng, dena namello gare masigi e, Pak, naseng tellung rakaat subuh. Wenni Jumat. Maka kapodang ke daya saja tellung rakaat. Asa dena roko teko pertama termi sujud, makanya dikatakan sujud tilawah. Ini tuh. Nah. Jadi ko mattangangi tauwe, silota takabbir, Allahu Akbar, tama ketemang, Allah sujud, atteruni sujud. Aja taroko, berarti terlambat ki. Engka tau ita, weh, nalellungi. Jaji, sujud tauwe, roko alena, tokkongi tauwe, nappa alena sujud. Alaku dena tu massabo, mabbangkako. Dena sabo, mabbangkai. Tidak begitu, harus ikuti imam. Sampai dia beri salam, saya terlambat, tettonni malai tambai. Engka to maderri, pura meni mabbere salam namanya. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kole. Nallupai massabbo aja di kole. Matteru tettupi. Ah, boleh. Kung kita peringerai kita, atteru ni kita topi mata kaddore. Tambai wi ciddi, ko ciddi meni ukuranna. Itu agamata, Pak, makanja sini tu, tu bikin hadir. Yang penting meloki magguru to. Nah, ini ko makuttuki magguru, makuttu toni lo maringkalinga. De' tu namelo maringkalinga sana, cinta dengan ilmu, ai, dega, pusat itu, pusat itu. Ini penting. Nah, seterusnya, sempajang witri seumpamanya, de' patule matahajud witri itu na jolo jama. Ah, duha e ko ele i, apalagi di ibu monro bolata, lui, makanja kesempatan besar. Assempajang duhaki. Ko melo lo laketta makkalawa, lade-ladengi madecengi jolo, panre madeceng-decengi, pijokangi ladang. Anre lambona. Ko de tanre tudammuki basi leppena, silengeng mito tu, Pak, tappa name gari laketta. Silengeng mito itu ko tu manre ko kemukku tu dattu. Menako makai aling-aling maluppu ko matu. Sapireng bemur siseng ko mani. Bini monriwi, maksudnya ro bemur. HP we je pasolangi, ke buto HP we solangi, ke oke. Suri anak-anak itu tanro-tanro anak-anak nasolangi HP, ih, dua laki tanya lettu di tu motor nasolangi HP manggu. Iya. Betul, ini jampang je laki, engka kepala desa ku Pinrang, aja nopo garakin. Kede rampe-rampe cek desa situ, abini, kak mage sebini jadi jampang laki, ini jadi urusuki, kak mage gara-gara HP. Tiru Facebook, Facebook, Facebook. Coba, Pak. Mangke tena tuda-tudangi sinampe, manre, pura manre meni lo, jokka mani. Yantara i massu. Yantara massu. Maddane, Khadijah. Atau hati-hati di jalan. Khadijah. Ko gilini mecawa lakketta, itu mecawa to, nah. Selamat ki dengan. Manyameng tu seddi ko tu giling macawaki, weh, nyameng tu seddi. Mana ko macai, antu macawa, macawa, jukka. Ingerang arisangi tu, Muhammad. Di patu makkalawa tapari. Naciri tuni, yang giling, giling, jukka no. Saya, dia Pak Guru ki buta, dia saya minta maaf ini. Saya coba-coba mega. Ternyata ada saya baca itu, seorang pakar psikologis dari Malaysia namanya Fadilah Hamzah, siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, maka dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Siaga meni monro ko 90%. 10 meni. Laba ilakkaitta, iya patettama boleh ko cappu leppe pole ko pakkitatta. Tello doangi passalama kasiatangnge, Puang. Engka itu kasi. Tabe, doa istri itu, Bu, matareng natarima tu Puang Allah Ta'ala, paddoangenna benewe iya mello doangi lakkainna. Coba, lettosi tu, itosi ko tomatoae, matareng tosi tu paddoangenna tomatoae, iya mello doangi wijanna. Maggini nillo doangeng maja, apalagi nillo doangeng madeceng, matareng tu natarima Puangnge. Magi, degaga pallawangenna Puangnge sibawa tomatoa itu, narekko tomatoa mello doangi wijanna. Nah, kita ini istri, perannya luar biasa terhadap suami. Makanya ko jokka lakkaitta, jangan biarkan saja pergi tidak dibantu dengan doa. Tabe. Doa itu, bos, kela bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala, barakka'na yasengnge paddoa napitang langsungngi Puangnge, napada melo maneng te maddoa. Siapa aja te maddoa? Tapi de' napitangngi Puang Allah Ta'ala, bahkan ada yang tidak, seakan-akan tidak merasakan bahwa itulah berkahnya doa. Contoh, mega tau mate ni ambo'na, mate indo'na, menre dalle'na. Wah, naseng alena jago. Saya bilang, biasa yang begini, Bapak Ibu hadir, takkalupa. Wedding jaji paddoanna mopa indo'ta iya tu, nappai natarima Puang Allah Ta'ala. Itu penting. Sekali doa orang tua itu jauh lebih hebat daripada doa seorang anak sampai 1000 kali sekalipun. Coba. Makanya ini tadi kami jauh ini. Malah biasa pura apa makanya, namo puraki napabbotting indo'ta, mo puraki napallakkai indo'ta, iya ko engka parellu mawerre, podangngi tomatoatta suro millau doangki. Iya. Iya ko engka tau tuo mopi tomatoanna, pada lu tulona Puang mallinota iya tu. Makanya iya ko engka mi yelling, engka mi pagau, coba doakan. Saya, Pak, kalau setiap mau berangkat jalan, apalagi kalau jauh-jauh, iya, saya harus singgah dulu sama orang tua. Izin, meka jokka do, kenggena. Waktu saya mau berangkat ke Maroke, wih, mabela tu naik. Kalitutuki na, salamaki, arengerraki ko Puang Allah Ta'ala. Tu dia ro, masussa, meka mitaki massu jokka na. Leppa mi pole ko pakkitanna ro, nappa tama mulai. Coba bayangkan orang tua. Dan saya juga ketika orang tua mengatakan, "Salamaki na, insya Allah," mata dasa dengan jokka. Walaupun saya berangkat sendiri, Pak. Manyameng seddi majokka pas kita. Iya, iya ko makkeda mi tomatoae, tennapodo na, insya Allah. Ah, mata dasa dengan ini. Makkotoro ko engka agaga menyelli, meki melli bola, meki melli oto, podangngi tomatoatta, salama engka mopi tapodangngi. Telo doang ka, Mak, tennapodo kasi renga lomo-lomo peng melli oto, meka melli bola. Iya nakkeda mo tomatoa, insya Allah nak, tennapodo hatu, akkarennuki. Makkotoro ko engka melaui. Apa sama ki tomatoa, salama engka mopi tomatoatta. Saya tahun 98 mau berangkat jadi TKI ke Arab Saudi dulu. Pole na mangurus okko Juppandang, tinggal menunggu panggilan, silakan Bapak kembali. Lisuni jolo naseng lo massiping. Tinggal menunggu panggilan. Sekalinna lisu ka, makkeda mi tomatoae, aja na mulo jolo na. Lah, manaka? Tacanga lao naseng aja mulo. Purani mani yurusu ini, nakkeda namu purana aja na talau na. Dengkalingaki naseng. Pada waktu itu saya langsung terdiam dan tidak bisa berangkat. Ternyata berapa hari kemudian, kocak i TKI Arab Saudi. Itu tomatoa luar biasa. Apalagi ko tomatoa makanja ibadahna. Oh, insya Allah Bapak biang hadir. Jadi sukkuruki di pangke mopa tomatoa tajagai madeceng, panyameng-nyameng memang nih. Bahagiakan dia. Makanya saya minta maaf, saya bukan menggurui. Sebelum tidur, jangan tidur sebelum mendoakan. Orang tua dulu ko doakan. Iya, tomatoatta jo telo doangan. Kalau Anda ingin rasakan, insya Allah silakan mulai sebentar. Jangan tidur sebelum berdoa dan orang tua dulu didoakan. Dia upagguruki, "Ya Allah, bahagiakan orang tuaku, ya Allah. Berikan umur yang panjang dan penuh berkah, ya Allah. Wafatkanlah dia dalam keadaan husnul khatimah." Iya moro battellu tapau. Wafatkan dia dalam keadaan husnul khatimah. Itu. Apa degaga jaminan makkeda, "Ih, tamoga tomatoa kasi matu mate," degaga jaminan, Pak. Engka lalo tau menerima biang haji, malasa indo'na, makkalisu-lisu maneng pole maka bela, lettu, wih, madising, sekalinna madde maneng, anak mate i monri. Coba. Kalaupun ini Bapak biang haji terjadi, pemanya dia ini tomatoa, taroni kasi dewi di tomatoaku, yang penting husnul khatimah. Ini penting, Pak. Doakan orang tua ta itu. Siaga tau tu berita melo do dibanding alena. Malah biasa puna wana maka iyaro tomatoa ko melo doang. Nulle kapa aja 90%, anakna miji bani lo doang desa kada kiwa tinggal doang alena. Tapaccurita mega ri. Coba. Ini penting. Jadi, oleh karena itu, sini teman-teman lebih kembali kepada persoalan sempajatta kembali sampaikan ini. Supaya ki, apa iya ko jangankan makkeda mate, Pak. To malasami bawa na de' nanulle sukkui sempajang. Oke? Maga perlu nasaba sibuk mi nasaba lino de' nasempajang, nauzubillah min zalik. Apa de' gaga tu lalenna tauwe de' nasempajang. Malasa sekalipun tidak boleh, harus salat. Bagaimana kalau saya sakit? Kalau sakit tidak bisa ki berdiri, coba duduk. Tidak bisa ki duduk, baring ki. Toh, kamu nyaman, Pak. Agamata, menreki Jupandang, marejji jama-jamangnge, narapi loro ko Berru, ala toni assara'e, itu kanja'na. Itu. Yalani ko umpamanya ko maccoki koro masigi massempajang loro, maccoki patanrakang. Pura bere selleng soroki idi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sianraka tala, dua rakaat na tala assara. Iyaro yaseng jama kasrang karena dalam keadaan musafir. Iya tomi naweddingngi jama sempajangnge, iya ko isalai kampongnge lebbipi 80 kilo. Itu aturannya itu. Hah? Kami kan dipandang. Itu baru massempajang loro. Latoni assara. Lettu sikinangi Makassar, sempajang ribi. Garusu toni sae. Sampai 3 malam pun bisa dikerja. Ikanja'na agamata. Iyami akko de tasibawa tekko masigi e, siddiki rombongan lepa masigi e, dua naloro tala, dua to nassara. Ikanja'na, iya riaseng jama kasra. Te. Dokter lagi mengoperasi, toh? Mengoperasi dokter e, narapi loro. Operasi tak boleh tinggalkan, tak usah tinggalkan operasinya. Nanti kau dapat asar jama kasrang kalau kerjanya memang seperti itu. Kanja'na agamata. Pokoknya mengoperasi gitu, ini jiwa. Makanya dibolehkan menjama sholatnya kalau seorang dokter lagi kerja operasi. Narapi loro, depa selesai je. Ya, ko selesai bahaya, terancangi. Jangan tinggalkan, selesaikan itu. Kalau dapat asar, silakan dur asar, namanya jama takhir. Ijama iloroi okko asara, ijama jama takhir asanna. Itu sih kita perkirakan, makanya ko jame matu i narapi asara, narapi loro, jame je loro, ala toni asara, jama takdim asanna. Mangotoki, dapatki jalan tol, narapi loro, macet. Boleh jama kalau keadaannya seperti itu. Meloki lepa, lina cocok tol. Itu macet i. Mau tu tol bisa tu macet. Terus aneh seperti itu bilang aja. Lama tak makan jadi pura makkoi. Iko engka tau makkeda marejji sempajangnge, tabe, tena sempajangnge marejji, teppe tak manipi. Iko teppe nipi na toppogi kuttu. Labe i. Jadi sempajatta, saya selalu ingatkan di mana-mana. Jadi ko umpamanya, alhamdulillah, sempajang witri, sempajang duha, soroni nangngi tama laleng, massempajang duha, idi benewe duang rakang, telo doangenni yolo lakkaita, telo doangeng toni aleta, insyaallah Anda akan rasakan berkahnya dalam hidup ini. Semakin banyak sujud Bapak Ibu, tabe, semakin banyak sujudta, semakin banyak syukurta kepada Allah. Semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak syukur, semakin banyak nikmat Allah yang Allah berikan. Siapa yang bilang? "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku utamba pulani dalle'na. "Wala in kafartum," nike nigi-nigi massakkarengngi. Warengngi pakkita, de napake massempajang. Warengngi disinge, de napake massempajang. Warengngi aga senna dalle, de napake massempajang. Pada akhirnya nanti di akhirat, "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Upasippulu ko matu dalam keadaan buta. Hati-hati. Yang tidak sholat itu, Bu, orang yang tidak laksanakan sholat itu dikumpulkan nanti di akhirat dalam keadaan buta. Maksud iko to buta. Okko lagi lino, Bu, ko to buta, kokko lino ki buta, engka mo sappisetta, anureta, appota, wedding renrekki, itu pu ko mabessa-bessaki, ko paccecereng, diga renrekko. Poda memang. Ko seri monri niga me renrekki, degaga. Tiga situlu-tulung seri monri matu degaga. Ko to buta. Magi ne pabuta, we po magi tapabuta ka na makkita ka biasa. Makkero pengaduan na kurangi. Ya Allah, kenapa kau dibutakan? Dulu saya itu tidak buta. Dulu itu saya melihat. Maka jawaban Allah mengatakan, "Kau betul dulu melihat, tapi kau tak melihat nikmatku." Siaga dalle warekko de mitai. Warekko disinge dega mita, warekko dalle dega mita, warekko le pangka dega mita. Lebbi ko buta sisa ko pak de metto na ga mita. Dibutakan oleh Allah. "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Nauzubillah. Iya nengka mita, Pak, ko to buta ko seri monri matu. Iya, deka ita jembatan Siratal Mustaqim deni rita. Mella lagi matae ko alua siddi pui pitu ro jembatan Siratal Mustaqim. Jadi pasti. Ya. Ko engka dena mateppe, peri wenni. Ko engka maka degaga itu. Kemanessa. Kata itu makkoro, Pak. Iya, mitai. Biasa. Iya. Pole ko ga naseng, pole ko ga. Napodang naseng pole ko ga ustaz. Ka magi naseng pole ko ga macca curita suruga. Ada ko aga pale baja, naseng Araba, aku pole ko ga Araba. Makkeda Araba baja. Nakkeda ko tanggala, Senin, Selasa, Rabu. Ka engka tu kukurangi makkeda fi dunya wal akhirah. Engka lino, engka akhira. Kalau makkoro ka makkoro bisa ni. Coba. Makanya, Pak sekalian, tidak sembarangan orang itu bisa mengimani apa yang mestinya diimani. Orang yang mengimani apa yang diperintahkan oleh Allah itu adalah orang pilihan, Pak. Sukkuruki tu kongka makan mata si tau tappengka sedding elo ta kami tu melo meringkali. I, narapi tu sempajang, masaraki ko de tu massempajang. Bahkan ko narapi tu de ngaji masigi, masaraki magi de ngaji masigi. Taparake madeceng, teppe luar biasa itu, Pak. Iya. Motoki tengnga benni, tappa irita tu, tappa jangngi tirita. Astagfirullah, itu kaji ala subuh wi. Wih, itu alhamdulillah. Tai? Tenang ini ke, wih, astagfirullah, itu karena putih bang. Tappa iru di sesena passempajang pabbere jamaah. Ya poko pappasai, pappasa to mitu bani ngerang. Ini matinro kamu gaji lapangan di baja. Kami itu tu pasai batu lurus. Jadi, massui mattarawe tauwe. Ramalangi, massu mattarawe, massui pattarawe. Malimanne ni riki pattarawe, imangnge mani massu jokka-jokka. Engka tau mattajeng oto. Siddi raki lambace. Makkeda Pak Imang, "Weh, itu." Nasaga ji naseng ambo'na, Pak, terlambat mutu, laban ji kapang utoni anu. Makkeda Pak Imang, "He, keme lao?" Itu mi jolo pasapa. "He, nape pura mattarawe tau?" Wih, de naseng wiwai lalanya nyani dolo, Mbak. Aka makkutu ko, oh, lino, lino bawang. De mitu sempajang, digajang ko bolana. Pura mattarawe ti nasi pura massempajang subuh. Nasella laba nyotona, laba nasi tu. Keni mattajeng oto, imang ero kasi langsung ceritanga besoknya. Cuma mana kita taro sabab mana kan nasi. Kiji millau tu nasi tuni jolo pasal pak laba ni kapang oto. Hei, nape pura ti mattarawe, dui mak dek ni kasi. Jadi tadi saya minta maaf dengan sangat alena almarhum yewe tentunya ada anaknya ya. Anaknya minta tolong, jangan ki lupa orang tua tadi. Walaupun dia bapak ta, tersengeng makkeda jama-jamanna bapak ini memang tidak sama kerjanya bapak, tapi ibu, tapi dengan ibu, tapi luar biasa juga itu. Iya. Iya ko iruntuk ko televisi, Pak, mamissa gaba. Massuru karuba. Mattaneng ko galungnge, tiri pusat, itulah bapak. Luar biasa. Ko ambo'ku ya biasa, Pak. Ko nacurita ko engka sipole mabbangsa, weh, kenapa tu nak lempa si, siko nasangka ni tu mangissa, mangissa barang. Yakkau jajui. Subhanallah. Iya. Aja nabawa rejjinna indo tatita, tapi ingarang-ngarang te kasi rejjinna ambo. Intinya apa? Makanya dalam Al-Quran itu kedua orang tua. Jangan tinggalkan, jangan lupakan, doakan terus. Setiap selesai Anda sholat, ya, usahakan berdoa. Sebelum tidur, doakan dia. Yang kedua, sedekahkan. Saya di mana-mana ta, saya selalu sampaikan di akhir ini, sedekahkan orang tua ta. Ke mana pun kita pergi, ke masjid, tunreng leppang, usahakan bersedekah, niatkan 50% untuk orang tua ta. Jadi, asal engka masigi tunreng leppang, umpamanya leppakki ko Berru, leppakki Gatteme, leppakki massempajang, to meneng madde, usahakan sedekah dulu baru tinggalkan masjid. Karena de' nirisseng makkeda, leppangi mopa ga iye masigi bae sangadie na to mate. Tabbuluki leppang, tamaki sidekka. Selama nonroi te masigi massempajang, selama itu pahalanya mengalir sama kita, selama itu juga mengalir ke orang tuata, nasaba taniakan 50%. Lebih hebat lagi, siagi-siagi masigi tonroi massidekka, semua menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kesempatan. Makanya sidekkaki aja temengngi massidekka, Mas, kene. Tania itu degaga to bangkerru gara-gara sidekka, degaga. Degaga. Insya Allah. Selalu ki yakin. Saya bukan mengatakan saya ahli sedekah, tapi insya Allah berusaha selalu siap memberi. Ko cedde, cedde tu na ya beri apa itu yasengnge mabbere, Bu, de na mega pa dalle'na tau ya. Pulang. De namega pa tu pangka tu biasa pura makkeda maje de mabbere-bere sai. To mesagene mati dale na mabbere laku tania to melo e. Mo mega ko cia. Mo cedde ko melo kan begitu. Makanya sedekah yang paling afdal ya adalah ketika sedekah itu kita butuh lantas kita pun juga rela memberikan. Ini tu passidekka lebih hebat. Engka tingkatan-tingkatan tu passidekka. Ada orang nanti memberi ketika orang minta, kan begitu. Ada juga orang memberi tanpa minta, tapi dia peka. Itu, magi itu sapo. Kedena aja itu memang na de paje gaga. Kepekaannya itu, de tu nakkadalinga. Tappa makkeda, "Iko, maliwerra, maliwerra." Kita duita. De pa nakkadalinga, itu kepekaan kedua namanya. Tapi ada yang paling hebat, ketika orang ini umpamanya lolongi werre to, lolongi werre ko kantoro, tappa engka te bali bola, kitu pole sappo, kitu pole di male werre, kada iya naji kasi, nalupeki paramenta je. Tapi ko yasa de gaga kasi di tawata. Wih, taroni sappo loni boleh, wal atala bani sesa, bagi dua loni sappo. Wih, kanjang pale ko makke. Iya ni yaseng passidekka de gaga sesa. Kenapa? Dia pun butuh, tapi dia juga rela memberikan. Kenapa? Selalu yakin bahwa saya memberikan sekian, akan Allah ganti 10 kali lipat. Aja makkeda, "Lutukku." Jadi jika tawate ke, niga suruku. Apa ini si anggota ki? La ilaha illallah. Yareggi nabawassi aga-aga, lessi napolang, keda engka mala werre, apa mapeddi tu sikolainya, ui, maceta utu. Magi wisseng maneng ibu makkero laporan, tekko iya, jadi wisseng maneng tu curitanna. Katu kasi lo boleh terri, dia pernah tahu boleh terri, kak maju terri. Biasana tu macawa, maga-maga, itu yang dapat terri. Naseng tedding asakku di, kai, engka malai. Kan to malai naseng. Diji nakko atu, makkeda kita tedding asakku. Pura ka lolonga werre di, magi nangkalengi asakku, kau makkuero. Jadi naseng, turung ngapi ko carana, ku lo papolangi matu Pak Lurah. Kedua cucu di lurah ki pulang. Maka pula Pak Lurah, makke Pak Lurah, makkutero aseng sas kuliah si di sakalai goreng. Jadi kan, lo kina sekolah Pak Camat, lo sika pulang Pak Camat. Maka di Pak Camat, wah, di petus tas ka magi naseng. Makkutero tu aseng pule. Ka jadi pekoni pale kasi bali bola ko janda. Maka dipodanni jandata ke sabbara-sabbara ko jolo. Senna lisu nangkani kasi do bole arrawing. Ko yaga na kareba dia aku sabbara ki naseng Pak Camat. Makkeda mani aga sabbara ko digayanre. Engka maneng naseng tongka galunna lolongi. Nauzubillah min zalik. Saya minta maaf. Jadi magari tu, de nissa makkeda, iya garo biasa tu na degaga galunna nalolongeng. Nah, ini metta melli werre tu lolongeng mopi. Iya ko engka maka-maka idi nalolongki, paletteni lokkoro kasi to de namampu kali ko masa apa pangkamu galukku ya. Alhamdulillah. Betulan nareng kasakku, cocok ladda itu. Ditu dan terrini, tapura tu ini bicara kan, nggak suruhku. Mau tambah lima sana tu, Pak. Jadi ini nggak tahu ada kasi. Purasi bicara makaleleng, tidak boleh sama sekali. Ya, oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke jadi doakan, sedekahkan, bacakan Quran minimal untuk suratul Fatihah, Pak, insya Allah. Kalau ada rezeki ke berangkat umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Paling hebat lagi kalau ada yang sampai membadal hajikan. Artinya menghajikan orang tuanya, ya, walaupun harus berangkat yang kedua kalinya, insya Allah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Kedinre micawa-cawa mabbi-mabbi cawa-cawa barakka. Intinya, sempajatta, Bu, Pak, lisuki pada sempajatta di, semakin banyak salat. Saya yakinkan malam ini, semakin banyak salat, semakin banyak sujud, semakin banyak sujud, semakin banyak bersyukur, semakin banyak bersyukur, insya Allah dipastikan semakin banyak nikmat Allah. Demikian saya akhiri, mari kita berdoa. Mudah-mudahan Bapak almarhum Samsul diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudahan di alam barzah, keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah.